Tšau! Vaata Yorki küüned! Siin on ka üks Yorki! Okei, mõtlesin, et ma räägin täna... räägin täna käesurumisest veel. On ilgelt väsin, sorry, ma täiega läheb hakkin siin oma armsa lomaga. Et sel pühapäeval on jälle Mustamäe noortekeskuses käesurumise trenn. Ja mõtlesin, et kuna ma tunnen, et mu biitseps hakkab kärbuma, närbuma ja ära sõitma lõunamaale, siis ja juhutõstmises otsese kavas ei ole biitsepsi treeninguid, siis arvasin, et käesurumine võib olla päris hästi toetav. Ja kuna mul on isegi naise kohta pisikesed randmed ja käed, siis ja haare on üsnagi nõrk, mille taha mu jõutõmme suuresti jääb. Kuna jalad on mu tugevad, aga haare on nagu poole aastasel, siis mul on vaja haare treenida, et sellepärast mul on ka see niimoodi stripipost kodus ja mõtlesin proovin käesurumist, et nii edasi, et eelmine pühapäev siis oli esimene treening, seltskond on väga lahe, see ei ole üldse selline, nagu ma ette kujutsin, hästi, hästi tehniline ja jõhker treening on, isegi need nii-öelda soendusharjutused, et sellised pärast 5 minutit oli otsa esine märg ja siuke olla, et väga, väga lahe on. Et ma ei tee seda selleks, et minna paari meestega kätt suruma. Absoluutselt mitte. Et see on teistmoodi. See on hästi tehniline. Kui tehnik on paigast ära, siis on võimalus, et luud murduvad ja pole enam nii äge. Ja koormus saab ülaselge ka näiteks ja õlad ja nii edasi. Et kõik oleneb tehnikast, et saab nagu triitsepsid ka palju rakendada ja saab... aga põhiliselt oleks vaja nagu ikkagi seljaga teha. See on hästi nagu keeruline selgitada, kui see vähegi võimalik on, et siis vea oma kaunik kannikad kohale, vaata Estonian arm wrestlingut YouTube'ist ja mina tean küll, et sel peal ma vean oma kaunik kannikad kohale, et seda ma saab jõutõstmise kõrval teha, et korra nädalas teeksin käesurumise trenni ja mulle tegelikult hullub meeldib võistelda ja see pakub mulle sellist võistlusimu ka, et kindlasti jõutõstmine on number 1 minu jaoks, mida ma teen ja jääbki nii olema, aga ma ei välista seda, et ma käesurumisest tahaksin ka võistelda mingi hetk ja kaatsin seda järjepidevalt teha, sest et järjepidevus viib sihile ja lihtsalt rabistamine aita. Aga olgu, loisikud, kapten Karvapead, mina ja kapten Leksi lõpetavad ja saadan kõigile teile armastust ja olge tublideks.